Bonswar e byenveni pour swiv nouvel lo SBC e tanto nou konmans parey labitid avek bann gran tit. Dan aktyalite ozordi, plizyer dirizan pei in siny en liv kondoleans an memwar Larenn Elizabeth II ki'n ouver kot biro O Komiser Britanik. E Prezidan Wavel Ramkalawan e le de ansyen prezidan in anvoy mesaz kondoleans pour Lerwa Charles III, manm lafanmir rwayal e pep Britanik, swivan lanons lanmor Larenn. Dan son konferans lapres ki'n fek terminen, Prezidan Ramkalawan in dir ki pei in reisi negosye en rediksyon 50% lo sa ki Sesel in peye pour sa logo Departman Tourizm. Prezidan in osi dir ki napa okenn labi ki pe arive dan sa bann loperasyon ki pe fer kont drog. Sa bann loperasyon pe deroul dan fason profesyonnel. Plizyer pti e mwayen biznes sorti Lafrik e rezyon Losean Endyen ki servi resours lanmer in kapab promouvwar zot biznes avek bann envestiser Afriken e Eropeen. Sa ti dan kad konferans Blue Invest Africa ki fer Sesel pandan 2 zour. Touzour dan nouvel tanto, Festival Tourizm sa lannen pe entegre plis kiltir Sesel dan tourizm pour permet bann viziter ganny sa leksperyans pour zot menm. Sa ti ganny dir par Sekreter Prensipal pour Tourizm letan i ti pe donn detay sa festival ki pe al konmanse dan ankor apepre 2 semenn. En letid ki'n fer lo Sant Servis Reabilitasyon Sesel in montre ki sa sant i annan bokou defayans ki merit ganny adrese. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. En liv kondoleans an memwar Larenn Elizabeth II in ouver kot biro O Komiser Britanik dan batiman Oliaji Trade Centre anvil. Apremidi, Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e Minis Dezinyen Jean-François Ferrari in al siny sa liv kot zot in ekri zot bann mesaz senpati pour lafanmir rwayal e pep Britanik e osi partaz bann memwar e sa ki Larenn in reprezante pour zot. Sa ti fer dan prezans O Komiser Britanik pour Sesel. Larenn Elizabeth ti mor yer kot Sato Balmoral, Lekos, a laz 96 an. Sa apre ki in fer plis letan lo tronn, 70 an konman Larenn. Sa liv kondoleans pour Larenn pou reste ziska Vandredi prosen pour dimoun ki anvi al sinyen. Prezidan Wavel Ramkalawan in osi anvoy kondoleans pour Lerwa Charles III, manm lafanmir rwayal e pep Britanik, swivan lanons lanmor Larenn Elizabeth ki ti arive yer apremidi. I osi annan le de ansyen prezidan, Danny Faure ek James Michel, ki'n anvoy en mesaz kondoleans pour Lerwa Charles. Ozordi, bann paviyon nasyonal dan diferan landrwa dan pei ti an bern, swivan lenstriksyon Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan. Larenn Elizabeth II ti vin Sesel an 1972 pour linogirasyon Erport Enternasyonal Pointe Larue, en levennman tre enportan dan listwar Sesel. E dan son mesaz swivan lanons lanmor Larenn Elizabeth II yer swar, Prezidan Ramkalawan in dir ki Larenn Elizabeth II pou toultan ganny persevwar konman en gran personalite byen enportan ki'n defini listwar depi Dezyenm Ger Mondyal. E ozordi, nou rann li omaz pour sa kontribisyon enorm e son servis egzanpler pour Rwayom Ini, pour Commonwealth e pour lemonn an zeneral pandan sa 70 an ki'n lo tronn. Anmezir ki nou pe eksprim nou kondoleans, nou pe mazin bann bon souvenir e lasazes Sa Mazeste. Nou rapel ki an 72, 1972, i ti vin Sesel pour ouver erport, e sa in mark en moman istorik e enportan, parski se atraver erport ki nou lendistri prensipal, tourizm, in vreman lanse. E byensir, Larenn Elizabeth pou ganny mazinen konman enn bann dirizan ki'n servi pour plis letan, e son lasazes e son natir kalm e toultan pe rod linite i tre enportan, e osi son rol dan Commonwealth, e Sesel i en manm Commonwealth, ki gard nou ansanm. E nou'n fek sorti Rwanda pour asiste CHOGM, kot bann sef deta dan Commonwealth i zwenn, e sete ozordi Rwa Charles ki ti laba, kot, ankor enn fwa, Sesel in ganny sans enterakte avek li. So, dan sa moman vreman tris, Sesel i zwenn ansanm avek pep Angle pour nou eksprim nou kondoleans e pour nou montre sa solidarite. E paviyon pou reste an bern ziska ki lanterman Larenn i pran plas. Dan son mesaz kondoleans pour Lerwa Charles III, lafanmir rwayal e lepep Rwayom Ini, Grann Bretagne e Nor Irland, ansyen Prezidan Danny Faure in dir ki se avek bokou sagrinasyon ki i zwenn ansanm avek lepep Seselwa, Commonwealth e larestan lemonn ki an dey swivan lanmor Larenn. In dir ki bokou pou mazin Larenn konman en senbol perseverans, devosyon e stabilite. Lo son kote, ansyen Prezidan James Michel, li osi, in eksprim son sagrinasyon pour aprann lanmor Larenn. In dir ki pandan son renny remarkab, 70 an, Elizabeth II in en bon legzanp an se ki konsern lwayote e devosyon pour son pep, e in promot lentere Britanik e son bann valer an Grann Bretagne e dan lezot pei aletranze. In dir ki Larenn ti ganny bokou admire, respekte atraver lemonn e en sours lenspirasyon pour bokou dirizan. E i azoute ki son leritaz pou kontinyen enspir bann zenerasyon la konmela e lezot ki pe vini a lavenir e ki zot pou reste grave dan nou memwar. O Komiser Britanik Sesel, Patrick Lynch, in osi in remersye pep Seselwa pour bann mesaz solidarite ki zot pe gannyen swivan lanmor Larenn Elizabeth. Msye Lynch ti pe koz zis apre ki Prezidan Ramkalawan ti'n sign li kondoleans ki kot O Komisarya Britanik dan Oliaji Trade Centre. In this last day, we've heard a number of warm stories of people who met Sweet Tant, and we've had numerous expressions of sorrow and solidarity with the people of the United Kingdom. And for the people of the United Kingdom, growing up there, the Queen was a constant. She was a force for stability. She had infinite grace and she inspired us all. And she exemplified all that is important about the shared values of the UK and Seychelles. Her loss will be felt deeply in the UK. It will be felt deeply across these islands, across the 56 countries of the Commonwealth and beyond, across all of the world, especially those who were inspired by that grace and that dignity that she carried. E lo non Lasanble Nasyonal Sesel, Speaker Lasanble, Roger Mancienne, i eksprim respe e kondoleans ki lepep Seselwa i partaze o moman lanmor Larenn Elizabeth. Lasanble i rekonnet sa rol enportan ki Larenn in zwe lo lasenn enternasyonal atraver son long renny, pandan ki in vin en figir familye dan plizyer pei, enkli Sesel. Larenn Elizabeth in en figir enportan pour nou lenstitisyon dan son rol konman sef Commonwealth e patronn Lasosyasyon Parlmanter, ansanm avek son rol konman sef Deta Rwayom Ini. I osi dir ki Larenn i senboliz valer e laspirasyon bann parlmanter dan lorganizasyon Commonwealth ki pa arete promouvwar lape, demokrasi e drwa imen. E Lasanble Sesel i zwenn avek lezot lenstitisyon enternasyonal pour rann omaz en figir ki reprezant lentere partaze par bann parlman lemonn antye. E Prezidan Parti United Seychelles, Patrick Herminie osi, in eksprim kondoleans pour Lerwa Charles III, lafanmir rwayal e pep Rwayom Ini, lapar Parti US. Dan son mesaz, Dokter Herminie in dir pour plis ki 70 an, Larenn in dedye son lavi pour son pei ek son pep avek en dinyite eksepsyonnel. I dir ki Larenn ti ferm dan son bann krwayans e prensip e i ti en dirizan ki ti ganny bokou respe. Dokter Herminie i azoute ki Larenn in diriz bann nasyon Commonwealth avek fermte e in asire ki in annan progre e prosperite pandan son renny. Dokter Herminie in dir ki lepep Seselwa pou rapel li konman enn nou ansyen sef deta e pou gard a ker sa bann zoli souvenir son vizit isi an 1972. E bomaten, nou ti osi fer en pti letour anvil pour regarde si dimoun i oule partaz zot santiman avek nou. Nou demann plizyer dimoun, me zis trwa ki nou le koz avek nou. Mon grandi anba koloni Angle, mon laz, e mwan, mon en dimoun ki mon'n deza rankontre Larenn fas a fas de fwa. An 1972, la i ti vini, mon ti ankor tipti, mon krwar 4 an, 5 an. Mon manman ti desann avek nou sorti La Digue, nou ti vwar Larenn debout la menm la kot lapos. Nou ti vwar Larenn pase. Apre, mon krwar an 1984, mon ti pe etidye Langleter lo en scholarship British Council. Larenn ti vin vizit sa lavil kot mon ti pe etidye, Colchester, e mwan ek en lot fi Seselwa, nou ti al, nou lekol antye ti anmenn nou sa landrwa kot Larenn ti pou debarke, kot en liniversite, Essex University. E ler nou ti debout la, Larenn i war sa bann etranze, i vin direk kot nou. Larenn ki i bann leader of the Commonwealth countries ki annan dan lemonn, e Sesel, an prensip, i form par, i bezwen respekte bann desizyon Commonwealth, e ozordi, petet, mon krwar pei in deside met paviyon Bern, e pour sa, pour respekte li konman leader of the Commonwealth. I en figir ki dan aktyalite lemonn pour plis ki 70 an. So, i aport serten tristes pour Sesel, pour lemonn, me selman i en parkour ki baze lo son lasante, dernyerman ki mannyer ti ete, ti vreman frel, me sharp an term lespri. Mon mazinen in desarz son responsabilite konman Larenn Langleter ziska son dernyen zour. Ler i anonse dan bann 3 er konmkwa Larenn lasante pa bon, mon kontinyelman monitor nouvel, akoz parey ou konnen Larenn in mor, i annan sa operations London Bridge ki'n deklanse. So, konman en news person, mon pou swiv sa, mon pou gete. Menm yer swar mon tcheke bann keksoz parey ti dir BBC anba, sa bout rouz pou vin nwanr, mon gete in vin nwanr, lot, tousala mon pe swiv, mon pe gete si i pou mars parey sa plan ki'n met an mars depi 1960. I en pert pour Langleter, me pour lemonn antye. E apard mesaz kondoleans pour Lerwa Charles II e manm lafanmir rwayal, Charles III, pardon, e manm lafanmir rwayal e lepep Britanik, in annan reaksyon sorti kot plizyer dirizan lemonn swivan lanmor Larenn. Annou swiv sa reportaz pour aprann plis. Larenn Elizabeth II in rennyen lo tronn pour 70 an antou. Dapre rapor, in mor trankilman yer apremidi kot son propriyete, Pale Balmoral, Lekos, landrwa kot in pas laplipar son letan sa lete. Larenn ti vin lo tronn an 1952. I ti'n marye Prens Philip pandan 27 an. Zot ti annan kat zanfan, wit pti zanfan ek 12 aryer pti zanfan. Pandan son renny, Larenn in temwanny plizyer sanzman lo nivo sosyal dan son rwayonm. Son garson, ki aprezan Lerwa Charles III, i dir ki lanmor son manman byeneme i en moman gran sagrinasyon pour li e zot fanmir. In dir ki son pert pou ganny resanti profonnman atraver lemonn. Pandan sa peryod dey ki swiv lanmor Larenn, Lerwa Charles III i dir ki li ek son fanmir pou ganny bokou rekonforte e soutenir par sa konesans ki lemonn antye in demontre gran respe e lafeksyon profon anver Larenn. Lerwa ek Larenn Camilla, ki aprezan Larenn Konsor, oubyen senpleman Madanm Lerwa, retourn Lonn ozordi. Se sa ki Pale Buckingham in dir. E Lerwa Charles III i ekspekte adres sa nasyon pli tar ozordi. Lanmor Larenn Elizabeth II i vin zis de zour apre ki i ti apwent Liz Truss nouvo Premye Minis Grann Bretanny, e anviron en an apre lanmor Prens Philip. E en portre ki'n tire letan i ti pe rankontre Liz Truss sa zour, ti remarkab ki ti annan mark ble lo lanmen Larenn, e la yer dan lazournen, ti annan rapor konmkwa dokter ti akote Larenn e ti'n demann son bann manm fanmir pros pour retourn Lonn. Apre ki ti'n tann lanmor Larenn, zisteman, Premye Minis Britanik Liz Truss ti dir dan en diskour ki sa monark i sa ros lo ki Grann Bretanny modern in konstri, ki'n fourni bann Britanik stabilite ek lafors ki zot bezwen. E zisteman, swivan lanons lanmor Larenn Elizabeth II, ki'n mor parey nou'n dir pli boner, laz 96 an, in annan plizyer dirizan lemonn e lezot diniter ki'n rann li omaz. Ansyen Prezidan Letazini, Barack Obama, in dir ki Larenn in kaptiv lemonn avek en renny ki'n defini par son dispozisyon agreab, elegans ek etik travay dir. Prezidan Lafrans, Emmanuel Macron, ki ti konmans rann omaz an premye li, in dir ki i rapel en larenn avek en bon leker, ki'n en zanmi Lafrans, e in osi annan plizyer dirizan lemonn e diniter ki zot osi zot in rann omaz Larenn Elizabeth II apre lanons son lanmor. E lanterman Larenn Elizabeth i ekspekte fer kot Westminster Abbey dan ankor 10 a 11 zour, avek dat ki Pale Buckingham i ava konfirmen. Akoz Larenn in mor Lekos, i pou ganny ekspoze kot Katedral St Giles, Edinburgh. Piblik pou kapab rann li omaz kot in ekspoze pandan bann zour ki pe vini. E konferans lapres ki Prezidan in fer, ki'n fek terminen pa tro lontan, ti konmans avek en moman silans kot tou ki ti la ti met zot debout an memwar Larenn Elizabeth II ki'n mor yer. Sa moman silans ti osi pour mazin bann Seselwa ki'n pas dan bann move moman pandan sa wikenn ki'n pase, kot in annan bokou lensidan trazik. E pandan konferans lapres, Prezidan Ramkalawan in dir ki in swiv byen prosesis ki'n fer pour sa lakonpannyen ki'n fer sa logo pour Departman Tourizm ki'n ganny kontra. I dir ki sa package i pa zis sa logo, me enkli plizyer lezot keksoz. Prezidan i dir ki i vre ki in annan artis Seselwa ki ti'n kapab fer sa travay, me zot in deside pour retourn kot sa lakonpannyen ki ti fer sa logo 16 an pase, akoz tou son bann materyo ki zot ti servi sa letan in kapab transfer lo sa enn. I dir ki petet vre pri i en pe eleve, me i negosye avek sa biznes pour redwir sa pri. In aktyelman pran en kourt peryod letan pour zot akonpli sa travay. Zot in ganny depi Me ziska Out e dan sa kourt peryod letan zot in kapab fer tou. I en logo ki pou ganny servi dan digital marketing. Savedir dan sa package la, i pa zis ki'n desin en zwazo ki mon mazinen. I vre, kekfwa i annan artis Seselwa ki ti pou desin pli byen sa zwazo. Me fodre nou regard li an term son package. Si ou pou demann mwan, eski sa sonm i o? Byensir, parey nenport lezot Seselwa, nou pou dir 400 000 roupi, 30 000 liv sterlin, nou pou war li konman o. Me selman mon anvi osi dir zot ki pa tro krwar ki sa bann zafer design of logo, pa tro krwar ki pou dir i tonm dan en kategori bon marse dan lemonn. E nou bezwen osi fer sa diferans. Sa ki la la, i en international logo ki nou pe koz lo la. Me selman, otomatikman, wi, parey tou dimoun nou pou dir, be, sa pri ki'n arive, i ser. Me la aprezan, sa ki nou, nou bezwen regarde, se ki mannyer sa logo, parski tourism li, i annan son progranm, ki mannyer sa logo pou ed nou dan nou piblisite ki nou donnen, dan ki mannyer nou pou kapab atir plis touris. Mwan personnelman, mon'n koze avek sa msye. E mon'n met devan li sa ki dimoun pe koz lo la. E anmenmtan osi, in eksplik mwan ki mannyer bann keksoz i ete. E mon anvi dir avek tou Seselwa tanto, ki pou dir mon'n reisi, atraver serten entermedyer tou, pou dir avek sa msye, donn Sesel en pe plis ankor. E la, pour le moman, mon'n nobou negosye en discount 50% lo sa pri, e sa discount i kapab vin bokou plis. Prezidan Ramkalawan in dir ki i satisfe avek lafason ki lalit kont drog dan pei in repran. I dir ki napa okenn labi ki pe arive dan sa bann loperasyon ki lapolis pe fer asiste par bann militer. I dir dan bann loperasyon zot pe anmas diferan lobze ki asosye avek konsonmasyon e trafik drog e osi transpor ki an defo avek lalwa. Lakantite veikil ki napa road tax, lakantite veikil ki son nimero ki lo li, i reprezant en lot kalite veikil, veikil ki bann scooters ki devan i annan en nimero, deryer i annan en lot nimero. Son nimero deryer i pour en loto ki sipoze Praslin. Son nimero devan i sipoze pour en pick-up. I annan en soz dezord. Nou pe servi body cams lo bann zofisye ki al fer sa bann loperasyon. Akoz? Akoz mwan, Mon pa anvi ki personn i ganny abize. Ziska prezan, napa personn ki'n ganny bate. Napa personn ki'n ganny tortire. Napa personn ki'n ganny en gout tear gas. Lapolis ki diriz loperasyon, lapolis ki tap laport, lapolis ki koz avek son met sa lakaz, li militer, i la zis pour li secure sa landrwa. E byensir, si en dimoun pe sey sove, i pou entersepte sa dimoun, me tou keksoz i ganny fer normal. Letan dimoun i dir bodyguard Prezidan i ganny involve dan sa loperasyon, fodre nou fer en pa an aryer. En pa an aryer, bodyguard prezidansyel i premyerman en zofisye militer. I pa en unit separe ki napa nanryen pour fer ek militer. Bann bodyguard se bann dimoun ki dan special forces. Zot sef se, zot report to Lieutenant Colonel Olanda. Li ki ansarz special forces. Alors, konman manm special forces, wi, zot kapab ganny apele nenport ler pour zot partisip dan travay kot i involve militer. Pa zis dan drog. Zot kapab osi ganny demande pour al board en bato. En bato avek drog ladan. Zot kapab ganny apele pour zot deservi dan okenn lezot sitiasyon. So, mon anvi ki petet sa va bon pour zot sanz sa konsep. Sa dimoun i premyerman en solda, i dan militer. Aprezan, i kapab ganny anvoye dan diferan brans. Pri komodite i en lot size ki Prezidan Ramkalawan ti reponn kestyon lo la. I dir ki maximum retail price, MRP, ki'n fek entrodwir, se lafason ki gouvernman pe protez bann konsomater kont bann marsan ki pe vann bann komodite pli ser avek bi fer plis profi. Prezidan Ramkalawan i dir ki marsan i deza pe fer profi ler zot pe pran komodite avek STC. Marsan i anvi fer plis profi. Kan ofet, lo sa RRP, ki ozordi nou'n sanz li pour li vin en maximum retail price, zot deza annan en profi. E nou, konman en gouvernman, nou bezwen protez popilasyon. Marsan i kapab ankoler li. E nou, konman en gouvernman, nou dir marsan i kapab ankoler, nou tanpi si sa marsan i ankoler. Akoz letan zot deal avek STC, STC i donn zot en profit margin ki zot dakor avek, e se pour sa rezon ki i annan bann marsan ki napa problenm absoliman avek sa, e ki tou keksoz pe mars byen, ki komisyon komodite lo pralen, lo La Digue, e zot in war bann adverts kot i annan bokou bann marsan ki pe vann sa pri egzakteman parey Mahé. E se sa ki nou anvi. So, nou pa ankor legislate lo la, sa maximum retail price. I pa ankor annan lezislasyon lo la, me selman in plito annan en dyalog ki STC i fer avek bann marsan. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in dir ki sa konferans Blue Invest Africa i enn ki pou aport plizyer fri an term rol ki lekonomi ble pou zwe dan transformasyon lekonomi Lafrik e dan rezyon Losean Endyen. Minis Ferrari ti dir sa pandan seremoni klotir konferans Blue Invest Africa. Se Linyon Eropeen ki'n organiz sa konferans Sesel e in donn sans 22 biznes sorti Lafrik e rezyon Losean Endyen ki servi resours lamarin pour prezant zot proze avek plizyer envestiser e eksplike akoz biznes i devret ganny finansman. Konferans Blue Invest Africa, ki pour premye fwa in organize dan en pei Afriken, in termin son travay. Latansyon ti lo 22 biznes sorti Lafrik ek rezyon Losean Endyen ki Linyon Eropeen ti'n fini swazir pour zot konvenk envestiser ki zot devret ganny larzan ki zot bezwen pour devlop zot biznes ankor plis. Pandan seremoni klotir sa konferans, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e Direkter Zeneral pour Resours Lamarin ek Lapes pour Linyon Eropeen, Charlina Vetcheva, in toulede dir ki Blue Invest Africa in en sikse. Your role in this world as thinkers, pitchers, advocating for and incorporating the protection of the oceans and seas into your ideas is indispensable and of incredible importance. I am truly encouraged by your enthusiasm and your passion. It is difficult, but you have to never accept a no for an answer. Never give up. Go ahead and persist. What is next? I've already hinted that we are going to make an evaluation, so we will try to perfect even more what we can achieve next time, and to establish this platform between all of us today and continue further and expand. Sis dan sa 22 biznes ti osi ganny rekonpanse pour fason zot ti prezant zot proze, zot ti ganny en sertifika ek en koudmen. Pour sa kat pti biznes e lorganizasyon Seselwa ki pa'n kapab prezant zot proze dan lasal avek envestiser, zot in dir ki sa legzibisyon deor in permet zot zwenn avek plizyer dimoun. Ti osi annan lezot biznes sorti dan lezot pei ki ti pe partisip dan sa legzibisyon, tel ki en lakonpannyen delwil koko sorti Kenya. Letan nou'n koz avek sa kat biznes e lorganizasyon Seselwa, zot in dir nou ki Departman Lekonomi Ble pa ti'n enform zot a tan ki ti annan sa posibilite anvoy en laplikasyon pour prezant zot proze avek envestiser. Serten de tout fason zot biznes pa ti ankor pre. Zot in kantmenm servi sa loportinite deor pour prezant zot prodwi. Zot in osi kapab swiv deliberasyon dan lasal. There's a lot of positive feedback, which is good. Nou pe ganny en pe enteraksyon avek lezot financial institutions. I annan en pe bann pitches. Zot in apros nou, zot pe dir, be gete, mon annan en laferm of 10 acres, mon anvi change into organic. Napa nanryen konkret, so it's all the discussions pe al konmanse. Si ou pe pitch, ou kapab montre ou biznes, ou kapab montre ou passion, i ti pou en pli gran lavantaz. Apre osi, tou sa bann organizations parey World Bank, African Development Bank ki la. Zot pe zis focus lo bann pitches, zot in pran, mon krwar, 30 minit la pour pas la, be pa'n kapab, akoz pa ase letan. Mon sagren ki napa Seselwa ki'n kapab fer pitching. Akoz Blue Economy pa'n dir nou, pa'n dir Seselwa okenn keksoz. Prezan ler deadline in vini, nou'n konnen apre deadline. We've had an opportunity pour nou meet de trwa dimoun ki probably nou pa ti pou kapab zanmen zwenn. Nou'n ganny loportinite pour nou koz avek de trwa dimoun ki we hope turns into actual partnerships for our future development. E osi nou ganny sans pour nou ganny de trwa konversasyon avek maybe bann dimoun ki dan industry, ki konn en pe plis ki nou, ki donn nou de trwa pti tips, mannyer pour go about, you know, expanding our business. There's been a lot of talking, and we talk a lot, especially here, and we visit all over and we talk, but now the most important thing is that we transfer from talking to action. To action. So, of course, we want to develop the blue economy, but then everybody has to be positive about it and do their little part. Ganny sans eksperyans en bon pe pitch bann proze ki bann dimoun in met devan. E osi nou kapab promot en pe nou proze avek bokou envestiser ki nou ganny en pe B2B avek leksperyans ek bann lezot proze ki'n met latab la e osi bann pitchers ki'n apros nou pour sey gete ki fason ki nou kapab travay ansanm. Nou ti'n ganny lenformasyon an Fevriye, Mars, selman from sa ki mon ganny konpran, pitching ti'n fini fermen a sa letan. Apre, mwan lo mon kote, mon ti deza en pe okipe avek plizyer proze. Atraver sa lekspozisyon, mon ganny loportinite pour mon zwenn avek bann diferan antreprener dan diferan pei. Menm isi lokalman tou, bann antreprener ki pe exhibit dan sa lekzibisyon. Mon ganny sans pour kapab diskit avek enn de envestiser kot mon ganny enn de zot bann advice lo ki mannyer mon pou go to the next step lo kote mon business idea. E pour sa madanm Beninwa, Esteve Akbota, ki ti'n vin Sesel pour prezant son proze e ki nou ti koz avek letan konferans ti konmanse, in dir nou ki son prezantasyon avek envestiser ti byen pase e la i pe zis esper en larepons. C'était intéressant de rencontrer justement tous ces entrepreneurs passionnés et tous ces projets passionnants, de rencontrer les autorités de Seychelles, les investisseurs, les différentes banques. Maintenant, c'est quoi la prochaine étape ? Des contacts ont été faits, des discussions sont en cours. Maintenant, c'est de faire un follow-up, en fait, de continuer la discussion et de voir si un partenariat peut se créer à la fin. Esteve pa'n ganny sans vizit Sesel pandan sa 4 zour ki in isi, me i dir ki i pe kit pei avek en bon lenpresyon e pourkwa pa en zour retournen konman en envestiser. Dan ankor apepre 2 semenn, Sesel pou selebre son festival tourizm, en levennman ki met latansyon lo sekter tourizm e son lenportans. Festival tourizm sa lannen i pou donn touris en sans pour eksperyans diferan laspe kiltir Sesel. Aktivite pou konmans le 24 Septanm e pou termin le 1 Oktob. Festival tourizm sa lannen pou konsantre lo kiltir Sesel, enkli ladans, lanmizik e bann pla tipikman kreol. Sa festival ki pe entegre kiltir Sesel dan tourizm pou zisteman donn touris plis pour fer. Sa pou satisfer touris ki pli enterese pour eksperyans sa bann laspe pour zot menm. Pour sa lannen, pour met en pti pe lanfaz, nou pe selebre airport ti ouver an 1972. E sa lannen, i fer 50 an depi louvertir nou airport, me osi 50 an kot nou kapab dir nou'n vreman konmans war nou lendistri tourizm bourzonnen. E i pou annan aktivite kot nou pou pe komemor sa 50 an osi en pti pe. Levennman pou konmans le 24 avek en bazar kiltirel ki pou fer lo La Digue. E rezon akoz nou pe lans ek en levennman en pe kiltirel, se akoz tenm enternasyonal pour tourizm sa lannen, i apel Rethinking Tourism. Akoz ler ou koz Rethinking Tourism, remazin ki mannyer ou promot sa lendistri, ki mannyer ou promot viziter, pour ki rezon viziter i vin kot ou. E nou tou nou konnen rezon ki viziter i vin Sesel, rezon prensipal, i pour nou lanmer, pour nou lans, pour nou labote natirel. Me la, ler nou pe koz remazin tourizm, nou pe dir osi, why not promot plis bann leksperyans kiltirel Sesel pour ankouraz nou bann viziter pour annan plis keksoz pour fer. Bann aktivite pour festival tourizm pou konmans apartir le 24 sa mwan avek en levennman kiltirel ki pe fer La Digue. Sa lannen zot pe travay pour desantraliz bann aktivite pour tir presyon lo landrwa ki deza ase okipe avek lezot aktivite parey Beau Vallon. Lo progranm, i plizyer levennman ki pou fer pandan en semenn, avek pwen for le 27 Septanm ki lazournen tourizm enternasyonal. Toulezan, le 27, nou annan meet and greet ki nou fer lo airport enternasyonal Mahé. Sa vwayaz, anliny avek nou tenm, nou'n sanz en pti pe lafason ki nou fer li e lokasyon. Nou pou fer li dan bann sit touristik. Nou pou annan lezot aktivite ki toulezan nou annan lo nou progranm. Par egzanp, nou pou annan en lanmes ki pou fer Merkredi, me selman, set fwa si, it would be an interfaith mass, kot nou pe envit tou bann denominasyon relizyez. Son Zedi, nou pou annan Hospitality Tourism Fair ki pou ganny fer kot UNICE. Sa i an kolaborasyon avek tou nou bann Hospitality Tourism Clubs e i pou plito montre bokou bann diferan loportinite karyer ki annan dan sa lendistri. Festival Tourizm pou termin avek seremoni Hospitality Award ki pe fer pour premye fwa. Madanm Francis i ankouraz manm piblik pour partisip dan bann aktivite ki pou fer pandan sa festival. En letid ki'n fer lo Sant Servis Reabilitasyon Sesel in montre ki sa sant i annan bokou defayans ki merit ganny adrese. Rezilta sa letid ki ti fer an Mars sa lannen in ganny prezante avek tou bann partner sa sant resaman. Konsiltan Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, Dokter Nasseb Taha, ki'n travay lo sa letid, i dir ki i krwar ki gouvernman i devret zwenn ansanm avek lezot partner pour fer ki servis sant reabilitasyon i amelyore. So, Dan son prezantasyon, Dokter Nassib Tawa, ki en konsiltan reabilitasyon WHO, ti montre akoz ki Sesel i devret amelyor son sistenm reabilitasyon. Parmi bann rezon, i annan popilasyon ki pe vyeyi, lakantite zanfan ki ne avek diferan deformite, lezot maladi e kondisyon ki koz serten dezabilite e menm sa ki arive apre en aksidan, blesir ki en pasyan i bezwen servis sant reabilitasyon. Statistics show that one in every three people within Seychelles have a problem that would benefit from rehabilitation services or assistive products. However, 50% or more of these people who require rehabilitation services and assistive products do not have access to the services. So the current rehab services available within the country only, you know, service a minority. Many of the patients who would benefit from these services do not have access, and that is the challenge. And this challenge is not unique to Seychelles only. It is a challenge that is befalling many countries within African region and globally, and it is for this very reason that the World Health Organization came up with a global project, the Rehabilitation 2030 Initiative. Terapis okipasyonnel senior Fiona Paulin kot sa sant i dir ki sa letid ki'n fer ansanm avek konsiltan reabilitasyon WHO, Dokter Nassib Tawa, in permet zot vwar en kantite defi. Parmi zot in vwar ki i annan landrwa ki demann kantite amelyorasyon e osi vwar bann resours. Miss Paulin i fer resorti ki fodre ki minister i osi entegre reabilitasyon dan Minister Lasante pour anpes limitasyon. Nou'n anmenn tou nou bann stakeholder ansanm pour nou kapab ansanm vwar en pti pe ki bann lobzektif ki nou bezwen travay lo la, ki bann aksyon ki nou bezwen pran, e osi ki rol ki Minister Lasante ek bann lezot partners i bezwen travay lo la. An relasyon avek bann bezwen reabilitasyon deor, i annan sa limitasyon an referans avek resours imen. Apre, byensir, ler ou koz reabilitasyon entegre dan Minister Lasante, i enportan ki i ganny entegre dan akizisyon primary health care, son secondary health care, avek son tertiary. Me selman ler ou gete, vi ki nou napa bokou resours imen, prezan nou annan limitasyon dan sa bann diferan servis ki nou pe ofer. The government already has made investments into this subsector within healthcare sector, but it is not enough to meet the need. There are still a lot of unmet needs when you compare to the level of need required by the population. And therefore, the slim rehab workforce is overstretched. By being overstretched, you would for sure get issues of low coverage, poor quality of care, and of course, such kind of care would not then deliver the expected outputs. Sa latelye 3 zour pou permet zot vwar ki landrwa ki zot pou bezwen amelyore, ki zot kapab konkretiz en plan stratezik nasyonal 5 an reabilitasyon nasyonal. E osi en monitoring avek evaluation tool pour nou kapab mezire over sa 5 an pour vwar ki mannyer nou pe amelyore, ki area ki nou bezwen travay lo la. Mon krwar i vreman enportan ki nou pa zis fer sa strategic plan, nou kit la, me nou kontinyen tanzantan pe regarde si keksoz pe amelyore. Akoz i pou premye pour Sesel aktyelman, akoz menm si rehabilitation in egziste pour plis ki 30 an, i premye fwa ki nou'n fer en country assessment pour nou vwar vreman ki bor i ete, e pour nou vwar bann gaps, e definitivman, at the end of the day, i pou en keksoz ki pou benefisye pa zis Minister Lasante, bann lezot minister, e nou bann stakeholders, setadir dimoun ki pe viv avek en dezabilite, e bann lezot NGOs, ek bann lezot partners ki annan lyen avek reabilitasyon. Atraver sa progranm pour reevalye progranm reabilitasyon ki Lorganizasyon Lasante Mondyal pe travay lo la, Dokter Tawa i dir ki sa lorganizasyon pe demann bann pei, bann partner ki enkli gouvernman Sesel, pour reevalye progranm e resours an plas e met en pe plis lenvestisman dan reabilitasyon. Why rehabilitation? Because when you look at the different components of healthcare, they are all well established compared to rehabilitation. So in most healthcare systems globally, rehabilitation has been left behind. And therefore, through the World Health Organization Rehabilitation 2030 Call for Action, every member state, including the government of Seychelles and its partners, is called upon to make efforts, investments into rehabilitation. Bann lekol lo Praslin in dir ki laranzman breakfast pe al byen Par kont, i annan en gran diferans dan latitid bann zanfan segonder konpare avek primer, e bann lekol pe fer zot mye pour ankouraz zanfan pour manze dan bomaten. Yer, zis avan 7 er bomaten, Ramela, ki dan P2, i al kot Miss Monique pour ganny son kart ki annan son non lo la pour li ganny son breakfast. I enn parmi sa 306 etidyan lekol primer Baie Ste Anne ki'n anrezistre. Ozordi, breakfast i cornflakes ek dile sokola. Ler mon lev tar, mon pa ganny letan pran mon breakfast dan bomaten, mon degaze, mon sanze, mon vin lekol. Mon kontan cornflakes, dipen avek sa dite. Pli i apros 7 er edmi, pli zanfan i vini pour vin rod kart ki annan zot non pour ganny breakfast. Direktris lekol, Monique Lesperance, i dir apre sa 4 zour depi ki sa laranzman breakfast in konmanse, tou pe al dan en fason pli organize. I dir zanfan ki pa ti lo lalis in ganny manze e apre lekol in fer laranzman pour anrezistre zot. Minister in anvoy en progranm, Lendi nou ti swiv sa progranm. Ti en kantite gaspiyaz Lendi, akoz ou konnen manrmay lestoman ankor pti, e zot petet i annan pa ti abitye pran breakfast dan bomaten, so sa pti gin ki ou'n donn zot, i tro bokou pour zot. So apre, Lendi apremidi, nou ti fer nou evalyasyon, nou ti war nou pou bezwen koupe pour evit gaspiyaz. I annan zanfan zot anmennen zot goute. Me selman, zot pa'n anmenn cornflakes. Zot a manz zot goute, e si zot paran donn zot en pti larzan, zot anvi en bol cornflakes, zot vini, zot aste ankor 10 er. Nou ti pas kot lekol primer Grand Anse ozordi bomaten, kot nou ti zwenn bann ansenyan ki'n fini pare pour pran non bann zanfan ki vin pran breakfast e servi zot zot manze. Laba osi, cornflakes i en manze popiler. Tou ti'n pare, ti pe zis esper dizef ki responsab Tuck Shop, Wesley Andy, ti pe prepare. Donk, ou mazinen, annan manrmay, kekfwa paran pa afford pour donn zot en keksoz bomaten pour manze, ki normal, nou osi nou pe fer nou par, nou give back sa ki nou gannyen osi, wi. E pour biznes, ki mannyer sa i ete? Well, la nou fek konmanse, ou pa pou war ki si i annan benefis, si i annan loss, konpran? Kekfwa apre en mwan, ler ou'n fer sa pour en mwan, la ou a konnen si ou pe run at loss oubyen la ou pou kapab konmsi dir ek bann la. Me selman minister osi pe fer son par, akoz yer nou'n ganny en pe keksoz konmsi nou'n ganny dile ek minister, nou'n ganny disik ek zot, nou'n ganny Milo ek zot, nou'n ganny cornflakes ek zot. So, in the end, letan ou gete, i 50-50 konmsi, ou konpran, i keksoz ki normal. Bann zanfan ki ti pe deza benefisye avek manze dan bomaten kot sa lekol pe ganny sa provizyon manze ki Minister Ledikasyon pe donn bann lekol. Zot kontinyen manz dan lasal kot zot ti abitye avan ki sa progranm breakfast ti konmanse. Parey nou annan nou bann zanfan ki en pti pe mwen fortine, ki nou donn zot en pti pe plis pour nou cater pour zot, sirtou ler nou ariv bomaten pour breakfast. Nou annan fund lo nivo minister ki nou ganny asiste pour nou pey pour breakfast. E nou bann zanfan laba osi, bann teacher i kontribye, teacher i kontribye zenerezman, en. Kantite toulezour teacher pe anmennen pour donn lanmen pour fer sir ki nou bann zanfan i, lestoman i plen bomaten. E ler nou regarde, i annan osi bann zanfan ki zot kontan vin mingle, zot melanze ek kanmarad. Keksoz i diferan avek lekol segonder Praslin. Olye zanfan ki pe esper manze, se manze ki pe esper zanfan. Menm si Shamil Onezim ki dan S1 i dir parfwa manrmay i sikann li, li i war sa manze bon e sa laranzman vreman konvenab pour li. Zot dir parey ou pe gaspiy larzan lo bann zafer la, pa fer sans ou vin manze bomaten, be mwan i fer sans mwan. Dan bomaten parey mon pa ganny sans pran, prezan mon pran loportinite pour mon vin pran breakfast la. Mon war ki zot pe fer zot bann breakfast ek lanmour. Parfwa bokou zanfan pa pe ganny manze dan bomaten, i pa akoz zot paran napa larzan, me akoz paran napa ase letan pour prepare. Mwan personnelman, mon war li ki i ase pour mwan dan bomaten, e i kapab tenir mwan zis an pli ale ziska 10 er. I annan zanfan ki i anvi vini, selman zot kanmi, me selman mon advise zot pour zot kapab pran en form pour zot fer zot paran sinyen, e ki zot kapab vini akoz i free, i pour tou zanfan, e napa nanryen pour kanmi. Direkter lekol, Michael Antoine, i dir i remarke ki zanfan i ezite pour vin manze, me zot pe ganny bokou sipor avek paran kot plizyer keksoz lo lasyet ozordi in sorti kot zot. Lakantite ki'n ranpli form, pa tou ki vini. So, maximum ki nou'n gannyen yer ti 25, me nou'n vwar nou annan nou 47 zanfan ki paran in ekri. Zanfan petet i en pti pe kanmi, sirtou segonder. I annan ki petet i vin, i annan i vin byen bomaten, ler nou konmanse 7 er edmi. I annan osi ki les larestan ale, and then they come. Sa breakfast i pour tou kous dimoun pour zot, I mean, zanfan, pour zot vini, vin servi sa breakfast. E nou la pour nou fer zanfan feel at ease, pour zot nobou pran en breakfast, an fason ki zot kapab kontinyen zot lazournen, pour zot nobou pran zot letid byen. Ziz Ellen Carolus in dismiss ka ki parti politik Lafors Sosyal Demokratik, LSD, ti'n anmennen an kour kont parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS. LSD pa ti kapab partisip dan eleksyon 2015 akoz zis de semenn avan eleksyon, zot ti ganny enformen par Komisyon Eleksyon sa letan, pardon, ki LDS ti'n anmenn en konplent formel pour retir sa parti dan eleksyon akoz i kapab fer en konfizyon pour bann voter akoz akronim sa de parti ti telman pros. LSD ti anmenn en ka kont Komisyon Eleksyon kot Ziz Durai Karunakaran ti dismiss. An 2020, LSD ti reanmenn sa zafer an kour kont LDS, konmkwa LDS ti fer sa konplent pour LSD pa kapab partisip dan eleksyon 2015 dan en fason malisye. Se ozordi ki Ziz Carolus in rann zizman dan sa ka, kot in dir ki LSD pa'n kapab prouve ki LDS in fer sa dan en fason malisye. Dirizan LSD, Jimmy Gabriel, i dir ki i pa satisfe avek sa zizman. Nou case ti ganny file depi an 2020. Si ti pou dismiss nou case, i ti merit dismiss sa case depi an 2020. Pa 2022, ki'n pran 2 an pour li zize. OK? E in pran 2 an pour li rann zizman. E la nou pe esper tou rezilta ki sorti kot lakour Lendi, pour nou konnen ki nou pou fer, nou pou go ahead to the Court of Appeal. Sa zizman la, valer lafason ki li'n delivre, nou war li en pe bizar, akoz pour nou krwar ki nou ti'n ekrir ek nou avoka, i pa'n mansyonn tou sa ki ti dan nou case ki nou'n file. I nonm LDS, napa ase, whatever ki in dir devan lakour. Me pour nou, nou pa soke ek sa kalite zizman. Ou konpran? Nou pa soke ek sa kalite zizman. Vi ki in tro tarde ek sa zizman, in tro trennen ek sa zizman, nou krwar pour dir nou annan en lot hope pli devan ki sa zizman ki'n donnen, ki se Lakour Dapel. Sesel pe partisip dan 35yenm sesyon Komite lo Lapes Lorganizasyon Manze Lagrikiltir Nasyon Ini, FAO, ki pe fer Rome, Litali. Se Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, e Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, SFA, Nicole Elisabeth, ki pe reprezant Sesel. Delegasyon Sesel in adres size tel ki lapes ilegal, espesyalman dan nou rezyon, ki zot dir i an detriman ladministrasyon soutenab lapes e i en krim lo kote lapes. Sesel in osi enplor FAO e son bann manm pour ranforsi gouvernans dan lorganizasyon ladministrasyon lapes rezyonal pour asire ki stok pwason ki pe diminyen i ganny retabli e ki bann leta manm i korpere dan sa domenn. Sa rankont i terminen ozordi. Biro Prezidan in anons lapwentman nouvo Sef Egzekitif e Board Lotorite Park e Zarden Sesel, SPGA. Chairman Board sa lotorite se Lucas Doffé. Depite i Bernadette Villemain. Lezot manm Board i Ashley Dias, Lenny Gabriel, Myra Gilles, Julien Durup e Melton Ernesta. Bann manm Board in ganny apwente pour en peryod 3 an. Sef Egzekitif sa lotorite i Alan Cedras, ki pou osi lo Board konman en manm ex officio. Sa bann lapwentman i an akor avek nouvo lalwa Seychelles Parks and Gardens Authority Act 2022, ki'n ranplas Lotorite Park Nasyonal Sesel e Fondasyon Nasyonal Zarden Botanik. SPGA in ganny etabli pour administre e zer bann park e zarden e lezot landrwa dezinyen. E se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour tanto. Bonn kontinyasyon e bonswar.